Bän kopmadım hiç halkımdan, ne kahırdan, ne beladan, ne zorluktan. Yaslı günnerindä onunnan hep oldum. Kara kuvetlerä güüsümnän bän durdum. Öldüm dä, dirildim dä birliktä. Bölä ömür pek büük kısmet bu dünnedä. Halkımnan yaşarkan kuvet geler. Halkına izmet edärkän kuvet geler. Da o halk sana verer ölä bir ilham, angısından sora duêr bölä kiyatlar, nicä bu kiyat Rekviem. Benim bir kabaatsız kırılan gagauz halkıma. Neçin bölä bu kiyadın adı, bilersiniz mi? Bizä hep annadêrlar gözäl yaşamayı. Yaşamışık bölä, yaşamışık bölä, yaşamışık bölä. Ama var öbür tarafı da. Dünnä iki çizi. Biri biyaz, biri kara, biri kara, biri biyaz. Bän çok yıllar topladım material aaçlık için, zerä sanardım, ani sade gagauzlar en büük bela oldu aaçlıktan. Zorlan yapılan aaçlıktan, genoţid aaçlıından. Ama lafedärkän o insannarlan, ani geçirmişlär bu aaçlıı, lafedärkän o insannarlan, ani kaldırılmış Sibirä, lafedärkän o insannar, kim diri kalmış, çok eni yollar açıldı, çok eni bilgilär açıldı. Siz bilersiniz mi, gagauzları beş kerä kaldırmışlar. Sade 1940-cı yıllarda, 1941-dä kaldırmışlar. 1944-tä kaldırmışlar. 1949-da kaldırmışlar. 1951-dä kaldırmışlar. Hem beşinci kaldırma olmuş saklıdan. En büük, bän sayêrım, ani büük kahırlardan birisi varmış ölä FZU. Şindi deeriz профтехучилище. Açan biter cenk, Rusiyada, Sovetlär Birliindä o yanda etişmeer çocuk, etişmeer adam. Zerä çok karı var, kocaları ölmüş frontlarda. Da mamilär surat bizim uşakları, çocukları alêrlar FZU-ya üüretmää deyni. Da onnarın hiçbiricii gelmedi geeri. Hiçbiri. Onnar da kaldı orada. Onun için bunları lääzımdı insannara annatmaa. Bän başta söledim, ani Allah, halk herkerä verer sana bir izin hem bir kuvet. 1995-ci yılda, küçük ayın 10-unda bän gelärdim Kongaz'a, liţeyä, orada vardı toplantı gagauz dilindä üüredicilerinnän, da yolda yazdım birkaç sıra, ölä, seni duvara dayadıp kurşuna urdular. Belini çıkarıp kemiksiz braktılar. Bölä sıralar geldi. Dört sıra. Da geldiynän Kongaz'a, insannarın önünä çıktım. Dedim, bölä, bölä bir dörtlük yazdım. Zerä biz yaşêêrız ölä, ani çok kişileri kaybedersin sora. Da annattım, ani 2014-cü yılın dekabrın 25-indä bän lääzımdı buluşayım bir adamnan, o 92 yaşındaydı, yazayım onu kameraya. Kızı telefon açtı, dedi, Todur, yakışarsa, Survadan sora gel. Dedim, islää. Bän etiştirämedim. Adam yanvarın, büük ayın 10-unda raametli oldu. Bunu annadarkan taa bir iş annattım. Kongazda vardı bir armut aacı. Da o armut aacı 200 yıl öncä Kongaz küüyü kurulmuş. O aacı ekmişlär, o vardı. Da hep büün, yarın, büün, yarın, büün, yarın gelecäm, çıkaracam. Da açan gittim çıkarmaa, üç gün ileri o aacı kesmişlär. Oduna yarmışlar. Bän sade bir tepä odun çıkardım. Da sţenadan dedim ölä, te şindi sizinnän ayırılarkan bän gidecäm Ukraynaya. Tarutino küüdä var bir insan. O 1941-ci yılda 18 yaşında kızkın, onnarı kaldırmışlar Sibirä. Da o insannan lafedecäm, annatsın, nelär geçirdi. 3,5 saatlık buluşmamız O kadar derin bir iz braktı üreendä, ani bän oradan çıktıynan geeri başladım yazmaa. Da etiştim evimä, kapandım içeri. Da 10 gün içindä, 11 gün içindä yazdım te bu kiyadı. Bu kiyat diil benim laflarım. Bu kiyat diil benim fikirlerim. Bu kiyat o laflar, ani söledi bana insannar. Bu kiyat onnar ne geçirdi o insannar. Bu kiyatta onnarın sancıları, onnarın bakışı. Ama bän sadecä topladım onnarı bir formaya da yaptım bir poema, Rekviem. Şindi isteerim sizä o poemaylan tanıştırmaa. Ama ilktän bir ön söz okuyacam prozada. Zerä o ön sözü açıklamasaydım, kiyadı da açıklayamayacam bezbelli. Yalannan olmaz yaşamaa, evlat boyları prost etmäz. Ön söz erinä bir proza, ama canını satma. Bän oktyabrönokta, pionerdä oldum. Buna karşı ne anam-bobam, ne dä malim bişey demedilär. Ama açan sıra geldi komsomola girmää, onnar üçü dä karşı çıktılar. Klasta artık hepsi komsomola girdiydi, ama bän hep girmäzdim. Bakmadan ona, ani agitaţiya büüktü, hem islää üürenärdim dä. Bir güz günü, 10. klastaydım artık. Rus dilindä üürediciyka baardı bana: «Если не вступишь в комсомол, я тебе такую характеристику дам, что ни один институт тебя не примет». Bän sä pek istärdim lötçik olmaa. İçimdä üfkä kaynayarak, üürediciyka yoktu nicä bişey karşı deyäsin, etiştim evä. Üülendä baka geldiynän mamu sofrayı koydu da hepsimiz sofraya oturduk. Mamuylan mali erä, biz dä skemnelerä. Baka sordu: «Nicä gider şkolada işlär?» O her kerä meraklanardı bununnan. Bän başladım annatmaa, hem söledim, ne baardı bana o üürediciyka. Başladıynan dedim: «Bän komsomola girämäzseydim, uçamayacam. Brakın gireyim o». Sofrada sus oldu. Neyä susardılar onnar, bän annamazdım. Birazdan bakaylan mamu dedilär: «Herliim iş böläsä, gir, oolum». Mali sä hep taa susardı. Bän döndüm ona: «Malimo, girmäzsäm komsomola, instituta girämeyecäm mi?» Mali may sessiz bir cuvap verdi: «Öläseydi, gir, oolum. Ama canını satma». Yıllar geçtiynän, açan gagauzlara zorlan yapılan aaçlık hem Sibirä kaldırmak için annatmaları hem dokumentleri toplamaa başladım, bän pek islää annadım, neyä susardılar o zaman bakaylan mamu hem mali. Hem ne demäk istedi o laflarlan benim paalı malicii. 1941'dä ilkin kaldırmışlar, ilk kerä kaldırmışlar gagauzları. Götürmüşlär Sibirä, Kazahstana, hayvannarda, hayvan vagonnarında. Hayvan vagonnarında, susuz, verärmişlär tuzlu balık, su içmää vermärmişlär. Bunun için dä annadacam taa öteyä. 1941 yıl, kirez ayın 13 gecesi. Gecä. Ay aydın dolaylar, göklerdä yalabêr yıldızlar, kirez aaçları, kirez küpesi. Bu bir kirez ayın gecesi. Ayın günü dä belli. 13. Uykuya yok kenar, yok ölçü. Ona bastak olan birisi yok. Uyuyêr insannar. Uyku da diil çok. Kurt-kuş ta uyuyêr. Küü semeli. Tezdä aaracek daa ne erleri. Şamata da hiç yok. Gecä serinni. Suları punarın suları, punar serinni. Hazır sulamaa sabaa sıcannarı, hayvanı, kuşları, insannarı. Ama artık bekleer vagonnar. Onnardan boşaldı hayvannar, koyunnar, ineklär, domuzlar. Yarına sırada çok başka bir mallar. O mallar insannar. Eni kuvedä duşmanmış onnar. Çorbacı saabilär, ustalar, adamnar, karılar, uşaklar. İnsannar, insannar, insannar. Eni kuvedä onnar hayvannar, zavalı hem garip gagauzlar. Vagonnar uyuklêêr, düşleri yırakta, soldatlar dinnener burada, tabakta. Pek çok iş olacek sabahta. Küü. Gecä yarısı geçtiydi çoktan, fasıl fisirti geler uzaktan. Canavar mı sessiz uluyêr, köpek mi salıp uyanêr? O fasıl uultu diil yabanı, köpek tä hiç diil gelän bu yanı. Diil belli, kimin bu seslär, kuvetlän bilä yollandı palilär. Var gıcırtı da, oklar gıcırdêr. Bu gecedä, gecä dä oflêêr. Oflêêr sansın garip bir insan, biler, serpilecek erä dä alkan. Gıcırdêr tekerlek, taligalar sırada, kişnämeer beygir, gözleri yaşlarda, soldatlar koşlarda, kaşları da dürük, salt komsomol, şen hem ürük. İnsannarsa uyuyêr. İnsannar taa uyuyêr. İnsannar salt uyuyêr. Yok şamata, uyku da derin, cannar da açık. Naşey bu? Naşey bu? Yola yollanmış o artık. Karannıktan da kör karannık. Şamata da hiç yok. Fışırtı, fısırtı. Evlär, aullar sessiz sarıldı. Kirezlär düşer erlerä. Pat, pat. Bu yavaş düşmedän tepredi sansın pat, kapuya tepmelär uruldu. Pat! Pat! Aç kapuyu! Sizä yok hiç imdat. Düştü kapular tepmedän, omuzdan. Kalk ayaa, eni kuvedä sän duşman. Biz diiliz duşman. Biz işçi insannar, topla aazını. Bekleer vagonnar. Palilär insanı kaldırdı döşektän. Yoktu mu kim görsün göklerdän? Öttü dolaylar insan sesindän. Kesildi o seslär tepmedän, ezmedän. Sar kaldı dolaylar, sar kaldı komsomol. Kaliklär kuvettä, emirä onnar bol. Onnar kuvettä, onnar te geroy. Onnarın bir sözü kaldır insanı, varlıını, onun soy. Akêr derelär kanlı yaşlardan, göklär cingildi ansızlardan. Dünnä bitkisi girdi içeri, kıyametlän cannar koptu, eridi. Tutup insanı yakalardan, attılar koşlara sabaadan, arkadan. Hem bir çuval kişi başına ya imek, ya giyim, ya arpa, kalan varlık da kaldı erindä, aulda, maazada, gözelim evlerdä. Soysuzlar onnarı soydular. Palilär idilär, içtilär. Herisi oldu darmadan, kökleri kestilär damardan. Doz-dolay kahırın acısı, durgundu dannarın aarması, olmadı gecenin sabaası, kaldı kapkara karası. O günün sansın yoktu işi, duumadan battı güneşi. Kaldı karannıı, karannıı, karannıı. Çüven karası, karannıın karannıı. Çok yıllara hem taa çok belaya, aaçlıklara, tüfektän urmaya, kaldırmaya, FZU-ya, şahtalara kömürü çıkartmaa, gulaglara kabaatsız çürümää, çok kara yıllara, karannık günnerä, dökülän yaşlardan kör olan gözlerä, sansın sıyırı kuêrsın sıyıra, insanı haydêrlar kıra. Kimi taligada, kimsä yayan, birinä yok acıyan. Tabaktasa bekleer vagonnar, tüfeklär, süngülär, soldatlar, beslenmiş köpeklär edektä. Parmaklar titirer tetiktä. Vagonnar aazları açıldı. İnsanı yutmaa başladı. İçerdäsä hayvan kokusu. Kırnak halkımın tıkandı burnusu. Bir vakıt salt işleer. Yannışlık, yannışlık. Boşuna burayı alındık. Ama işlär diil bir şaka. Etişmeer soluk, açılmêêr yaka. İnnedi vagonnar, trennär yollandı. Aydınnık dünneyin gözleri kapandı. Bu eni kuvettän paklamak, operaţiya oçistka demäk. 1941-ci yılın yazı, 1944-cü yılın yazı, cenk vakıdı. Kurşuna urdular halkımı 41-dä, diil cenktä, küülerdä. 44-tä dä açan geldilär, genä duvara dizdilär. Halklan cenktä geroy oldular. Orden, medali güüslerä taktılar. Cenkä girdilär sıradan insannar. Diri kalannar okop kazdılar. Romunnara soldat oldular. Ruslan bilä Berlini aldılar. Girgindi onnar, kahramandı onnar, genç olannar, gagauz civannar, güüslerin dot üstünä yatannar, bir uraylan frontu geçennär. Ah, neredä şindi onnar, o damarlar? MGB sora genä geldi. Kolladı, şpigonu, duşmanı küülerdä baaladı. Bakmadı, kim olmuştu geroy. Çouna dedilär: «Встаньте в строй!» Bakmadılar, ani sän frontovik, виновен, dedi bolşevik. Da bukaa sıktı ekleri, insannar doldurdu lagerleri. Yaşamak ta pek zor, heresi korkuluk. İnsandan korkan insan biz olduk. Dedilär, olacek yaşamak hem bolluk. Allahım, isteeriz olsun dooruluk. İsteeriz raat yaşamak görelim. Kendi terimizlän ekmää büüdelim. Uşaklar vatiz olsunnar. Ko yavan, ama raat büüsünnär. Bir çala vardı islää yaşamak, malim dedi, açan romun tez gitti, da ruslar gelmedi. Hem büük tragediya, hem büük tragediya oldu o zaman, açan halkımıza zorlan aaçlık yaptılar. Açan gezärdilär evlerdä, da alardılar bitki bukayı, bitki trofayı, bitki terekeyi, da insan ev kapamayınca ölärdi. Bän hazırlarkan bir kino "Gagauzlar hem gagauzluk", gezdim küüleri, 100 yaşında, 102 yaşında, 90 yaşında insannarın annatmalarını yazdım da koydum onnarı o kinoya. Diil benim laflarım, onnarın. Da açan o kino çıktı, dedilär, ani bu yalanmış. Te onnar, kimin bobaları, kimin däduları soydular halkımızı, soydular halkımızı çıplak, aaç braktılar, sora da çıplak. Zerä aldılar tenekeyi, terekeyi da sora ruba karşısı, kilim karşısı verärdilär birazcık da bu booday, diiştirärdilär. Da hem aaç braktılar, hem çıplak. Bän bunu söleerim, ama taa islää te annadacam, bu bölümdä annadayım. Bu laflar ne burada var ya, bunnarı genä söleerim, söledi insannar, diil bän, Todur Zanet. İnsannar, ani geçirdilär da diri kaldılar. Aaçlık, 1946-47 kışı. Epigraf. Kim söleyecek, kaç insanı başka hiç görmedi tarla, kaç uşacıın alnısını öpämedi yalpak ana. Aala, canım, aala. 46 yazı sıcaktı. Var nicä demää, kuraktı. İlkyazdan taa başladı, sıcak başa haşladı. Yukarıdan geldi izin, devletä lääzım ekin. Stata plan var, diil pek az, 265 bin ton, en az. Neredä var bu ekin? Toklarda var sade 1000. Kalanı taa kırlarda, tarlada, insannarda. Ne kadar var kılıfta? Bilmeer biri yukarıda. Sade bir görer çiftçi, başan taa çok boş içi. Yok booday, yok bereket. İlkyazadan etecek. Postavka, postavka, plenum öter. Postavka, postavka, komsomol titirer. Hepsicii kaçın kaçınêr, kıyamet. Planı sän vermäzsän, gidecek partbilet. 46'da kirez ayında bu oldu. Ambarlar da diildi dolu. Sade görmärdi ahmaklar. ani yok hiç ekin. O kadar. Ayın 26-sı. Plenumda karar eni, plan 160 binä indi. Taa aşaa inmää zarar. Ama bu da boş karar. Sallanêr kof başaklar, çiftçidä akêr yaşlar. Ötmeer bir erdä harman, kırlar yanêr kuraktan. Geçti üç afta artık, plan kaldı. Toplanmadık. Harman ayın 19-u. Plenumda adêr tuz-buzu. Yok ekin insannarda, yok ekin tarlalarda. Lääzım indirmää planı. Diiliz biz buna yanı. Zalda sus oldu birdän. Hepsi flaşka terindän. Alınêr eni karar. Plan 72 bin ton. Bu kadar. Taa aşaa insäk, ölüm. Sibirlerdä var çözüm. Sekretar hızlı baardı, sansın köpää huuladı. Tayfalar koştu erdän, ekin almaa evlerdän. Gagauz Respublikasına 44 yılcaaz taa vardı taman. Bunu Allah bilärdi o zaman. Deli seslän baarêr sekretar: "Sabotajniklerdä saklı ekinnär, nezdatçikleri duvara, kurşuna, Sibirlerä, kapana!" "İşidersin mi, prokuror?" "Da," dedi o. "Bunnar hiç diil zor." Bu iş prokurorundu uuru. Genoţid motoru koşuldu. Evlerdä sä insan ürkündü, bereketçiyi saklamaa tutundu. Kim parta, duvara, kim aula, sıyırın ya koyun altına. Kazıldı derin kuyular, içinä ekini, üstündä hayvannar, tezeklär, otluklar, fışkılar. Kimi pınar taşları söktülär, 2-3 metra aşaa delik kazdılar, saklandı her erdä çuvallar, boodaylar, ekinnär, terekelär. Bucakta vakıt, güz vakıdı. Ekin pek az, plannar da yandı. Pali genä aarêr sansın tazı. Postavka, postavka, susmêêr aazı. Hep nesä koklêêr, nesä düşer. Çuvallar koşlara üklener. Tekirli tabannar bastı içeri, darmadaan ettilär kırnak bu evi, deldilär duvarı, tavanı, patları, baş aşaa braktılar maazaları. Kalmadı ne aul, ne otluk, ne sayvan, ne ambar, ne küllük. Kara sıyır yoklandı, buldular. Samannıktan aldılar. Fıçılarda teneyi gördülär. Pınarı söktülär. Tezekliyi yıktılar. Kızaklara ükledip gittilär. Başka evlerä girdilär. İnsanda ambarlar kaldı boş. Sıçannar da kaçtı. Aaçlıktan ölennär, baksana kaçı. Statın ambarı ekinnän dolu. Palilär dedilär, te bu te dooru. Plana hem bizä işlär yörüdü. O kışta ekinnär ambarda çürüdü. İnsana o devlet arkasından döndü. Zavallı çiftçiyi aaçlıklan gömdü. 46-da erken kış kapadı. Ayaz, savurgun, kıyamet başladı. İyecek yok, hayvan da bitti. Göklerä sıraya cannar dizildi. Şeytan yavrusu soktu zeetlerä. Ceendem gelmişti bu erlerä. Ceendemä gidennär sä hiç yok. Hepsi raya yollandı. Sayı çok. Ama bilin, ceendem kapusu da açık, kaynayacek kantannar diil birazçık, dayma onnar kaynayacek, içindä palilär baaracek, o cansız cannarı yanacek. Ecelin suratı gülmeer, titsi. Kara giiyimnärlän gezer kendisi, bimbiyaz kemiklär kellesi, dişleri sapsarı, açık çenesi, gözlerindä derin karannık. Ne zaman doyacek cannara o artık? Durmadan hep biçer insanı, sabaası, gecesi, avşamı, hepsini sıradan, saymadan yaşını, bakmadan önünä, silmedän yaşını, kimseyä sormadan adını, okumadan tefterdän labını, acımadan canını. Koruyucu ayozun kırıldı kanadı. Düüler, çırpınêr, kurtaramêêr canı. Pek şaşêr ayozlar, canabet cellatlar. Etiştirämeer onnar cannarı toplamaa. Dizip sepedä yavaş aalamaa. Hepsini lääzım raya taşımaa. İş çok. Tez dolêr sepetlär. Aarlıktan, sancıdan oflêêrlar onnar. Ardınnadan açık göklerdä tokatlar, orayı cannarı taşıyêr ayozlar. Pek az insan ecelinnän öldü. Taa çoyu vakıtsız topraa gömüldü. Ecel istärdi kurban, makar bir fistan. Ama o da hiç yoktu. Ne alacan çıplaktan? Pala, kilim, döşeklär aaçlıktan ekinä diiştilär. Hepsicii verildi içerdän. Ne hasır kaldı, ne çukman, ne sargı, ne meşin, ne dä kürk, ne yastık, ne çarşaf, ne yüklük. Bir leftä fasulä, bir çuvalcık, o fasuleylan aldandıydı aaçlık. Hep onnar, kim halkı soydu, insandan teneyi sömürdü, rubaya, kilimä ekin verdilär. İlktän aaçlaa soktular, sora da çıplak braktılar. Bitki bitkiyä, bitti iyecek, yok bir tenä, içerlär dä bomboş, partallar üstündä, yok ne satmaa, yok ne diişmää. Aman Allahçıım, neyi taa imää? Fidannardan kabuu soydular. Çıtrannık tikeniydilär. Ne uçan kaldı, ne kaçan. Çanaklara koyuldu ot hem koçan, garga, guguş, saçak kuşları. Büük kısmet tutmaa onnarı. Ne kedi kaldı aulda, ne köpek, ne koraylan acı çökelek, ne çarık, ne kayış, ne çizmä. Hepsini kaynadıp da imää. İmää, imää. Kalmadı ne patkan, ne sıçan, bişeycik yok. İnsannar ölärkän isteer ölmää tok. Ev kapamacı öldülär, süündülär. İnsannar, insannar, insannar gittilär. Kış derin, ayaz haşlêêr, canavarlar uluyêr. Var küüdä dä canavar, iki ayaklı onnar. Halkı dişlän paralêêrlar, hem dä hep taa hırlanêrlar. Boş kalan evlär sökük, kesik fidannar kütük. İçerlerdä dizili, onda, kimdä var taa kuvedi. Ne aul da yok, çolluk. Neredä kaldı bolluk? Küüdän sansın cenk geçmiş. Ecel kosaylan biçmiş. Sokaklar ölü dolu. Köpek kemirer kolu. Var çıplak ta, var giimni. Lüzgär kıpırdattı enini. Kalmış neredä düşmüş. Kötün güüdeyi gömmüş. Küüdä kızaklar gezer. Ekin yok, hepsi biler. Bu kerä mal, ölülär, diil ekinnän çuvallar. Etiştirämeer mezarlık. Ölü olmasın daanık, selsovedä tepeyä, bitki hatır ölüyä. Bolay ayaz var, diil şaka, bozulmazlar o suukta. Ayaz o kadar kaavi, 1 metra dondurmuş eri, mezar kazmaa zor, er don. Devletin planı kaç ton? Zar-zor hendek kazıldı. Kızaklar oldu yanı, alttan tutup aktardılar. Taa çok sığsın dedilär. Karışık hepsi bilä, yabancı hem senselä, karı, uşak, adamnar, babularlan dädular. Çoyunun açık gözü, kimseyin güler yüzü, yapılmadı dualar, kapanmadı sandıklar. Ne sandık var, ne dua. Aala, halkım, pek aala. Yoktu kim kapasın gözünü, ölü bezinnän örtsün üzünü. Yoktu kim tutsun sana yas. Yaz, poet, bunnarı da sän yaz. Unudulmasın kara acılar, bitmesin cannarda sancılar, dönmesin geeri belalar. O zaman kabaatsız kaybeldi insannar. Geleceemiz gömüldü bu topraa. Yok kimdän esabı da sormaa. Diil kinni dooruluu çıkartmaa. Onnar istämeer prosto olmaa. Geçtiynän yıllar esap gösterdi. 1 ton ekin karşılıı bir can verildi. Diil mi paalı bu kurban? Herbir tona bir insan. Aalama deersin, aalama. Nasıl aalamayacan? Unutmayın, kimi o zaman gömdülär, zorlan diri mezara soktular. Gagauz insanın gelecää gömüldü. Bunu yapannar arkadan hep urdu. Üzümüzä sırıdıp güldülär. Bizi kırannar, genotsid yapannar büün dä yaşêêrlar kaymak içindä. Büün dä onnar durêr kuvettä, uşakları tok hem giimni. Unukaları verer izini. Uyuyêr. Kıpırdamêêr umurları. Acızgannık ta hiç yok. Akmaz yaşları. İşitmeer onnar, saar oldular. Eni kuvedä taa ozaman uydular. Şindi deerlär, yalanmış bunnar. Mezarlıktansa baarêr kemiklär. Açlıktan sora insan kalkınmaa başlamış. Beklemişlär biraz. Bakmışlar, kim taa kalkınêr, kim genä çorbacı, onnarı alıp 49'da Sibirä kaldırmışlar. Genä kesmişlär, genä köktän. Ama 41'in kaldırılması, açan gelerlär 41'dä, taligalarlan gelmişlär. Ama açan gelerlär 49'da, şindän sora devlet var, kuvet var, avtomatlarlan, maşinalarlan, maşinalar paya gibi yaylarmışlar, küüleri almışlar insannarı. Hem taa bir ki, diil ani sade kaldırmışlar, demişlär insannarı, ozaman demişlär, var nicä alasınız bir çuval kişi başına. Burada demişlär, var nicä alasınız bir ton mal. İnsannar ne almış? En paalı işlerini almışlar. Da açan genä Tabaki stanţiyasına, Taraklı stanţiyasına getirerlär o insannarı. Da üklederlär vagonnara, hayvan gidesi dä bütün mallar kalêr peronda. Onnarı kim kaldırmış? Annêêrsınız mı? Onun için bunu da lääzım bilmää. 1941-inci yılda açan gelmişlär, operaţiyanın adı Oçistka. 1949-uncu yılda operaţiyanın adı Yug. Üülen tarafı, Yug. 1949-uncu yılın orak ayın, iyül 6-sı gecesi, 6 gecesi. Orak vakıdı. Ekinnär kılıfta. Seviner insannar her afta. Bitti aaçlıklar, ayaa kalkındık. Kolhozlar ayırı. Kırpınmaa başladık. Devletä nalogu verdik vakıtta. Yahnıyı, saayayı, tazä yımırta. Devletsä hep savaşêr sızırmaa. İnsan da kalêr pak sızırma. Orak vakıdı. Yanêr ortalık. Şükür, olmadı bu yıl kıtlık. Pişer ekinnär başakta. İnsannar kalacek ayakta. Vakıtlar da şindi diişti. Ya getir aklına 41-i, taligalar erinä maşina geler, koşlar da pek büük, üklerä dä var er. Fışırtı erinä pek büük uultu. Görün, kuvettä olannar ne mutlu. Heptän kaliklär başta oldular. Küü yoluna koyêrlar onnar. Üünerlär bizä. Şindi biz çorbacı. Biz çok çektik. Siz dä çekin acı. Ekmek tä bizdä, bıçak ta bizdä. Sizin sıranız gelecek pek tezdä. O sıra da geldi ansızdan. Bu aslısı, yok bir dä yalan. Orak vakıdı geldi kapuya. Büüü dä, küçüü dä seviner yortuya. Tarlalar biçilecek, harman kurulêr. Eni bereket başaa doldurêr. Ambarlar suvandı, çuvallar da hazır. Ama genä geldi büük bela, büük kahır. Yok neyä hiç şaşmaa, yok kimä aalaşmaa. 8 yıl bela, 8 yıl kahır. Sän, poet, tefterä bunnarı da yazdır. İnsannar, kuvedin çivisi kırıldı ya yandı. Sırada enisi. Üüder insanı devlet dermeni, bilsinnär hayvannar kendi erini. İşidän dä hiç yok. Padişah uzakta, yok kimä annadasın. Allah üüsektä. Hoburlar gelmiş kuvedä, kuyruklu türküyü çalêr düünnerdä. Brakmêêr kalsın ne adın, ne izin. Yukarıdan bakarak verer o izin. Sıraya dizilsin insannar. İnsannar da diil, hayvannar. Sıymêêr kuvet çalışan insandan, gospodardan, çorbacı saabidän. Onnar kuvedä yabancı element. Diil lääzım olsun onnara selemet. Operaţiya Yug başladı Bucakta. 49'da, orak ayında, orak ayında. Genä gecä, genä yaz ortası, dışarda orak ayın 6'sı. Yorgun insannar uykuda, yatakta. Palilär, komsomol ayakta. Bu kerä klublara toplanık, içkidän, tütündän bunalıp, spisok onnar yaptılar. O spisokta kim? Zavallılar. Te ofiţer çıktı dışarı, avtomat ateşi urdu yukarı, çayırda koşuldu motorlar, yarım göz şıladı faralar. Zabitsiz kalacek kırda çift, koşularda soldatlar iki çift. Bir ofiţer şoför yanında, komsomol ofiţer ayaanda, karakurt payaa gibi gecedä yayıldı tayfalar küü içindä. İnsannarsa uyuyêr. İnsannar salt uyuyêr. İnsannar taa uyuyêr. Yok şamata. Uyku da derin. Cannar da açık. Naşey bu? Naşey bu? Yola yollanmış o artık. Karannıktan da kör karannık. Uluyêr motorlar, payaklar da yakın. Büük şamataylan geler cellatın. Uyansana, insan, kalkınsana, halkım. Ama yok hiç yardım, yok hiçbir dä yardım. Açılıp ta düştü bortlar, atladı soldatlar, evi kaçarak sardılar, ateşä hazır kavallar, yalabık pagonnar, yalabık kayışlar, yalabık ayanda hrom çizmelär, ofiţer, kuvedin kuvedi. Palilärlän girdi içeri, bakındı, sildi terini. Sora yavaş Sabiyä o dedi: "Sän, aylän, yabancı element. Yok sizä burada yaşamak selemet. Bir ton ükkä var hakın, iyecek ya da mal. Bunnarı sırtına evindän sade al. Bir saat vakıt sana. Salt bu kadar. Время пошло. Что ещё kafada?" Ofiţerä döneräk Pali dedi: "Bu benim saadıcım. Uşaa da 7. Yortuda bu evdä hep idim hem içtim. Onu kaldırmaa kendim bän geldim. Çoktan kaldıydı gözüm varlıında. Позвольте остаться bu evlerdä." Ofiţer kıstı omuzu, çıktı şaşarak. Bu hayvan da diilmiş. Bu bir ahmak. İçerdä kaldılar kumi, saadıç. Saadıç ayakta, kumi yankıç. Kendim dä geldim seni kaldırmaa, acı yaşlarını isteerim görmää. Çoktan çok görerim bu evini, varlıını, karını, izmetini. Sora kaptı, aldı sadıcı yakadan, tepmäylän kuudu evlerindän. Başladıynan kuvet bıçaa bilemää, o artık işleri bilärdi islää. Nicä soymaa, nicä asmaa, lozunglarlan yalan kullanmaa. Lozung belli. Ona yok şaşacek. Kim bişeycikti, hepsicii olacek. Da yaptı. Bişeylär çıktılar ileri. İnsanın gözleri bundan belerdi. O yıllar karıştı esaplar, kuvedä geldi soysuzlar, geldi golannar, haylazlar, hırsızlar, hapkacı sarfoşlar, dinsizlär, delilär, türlü sündüklär, kokmuş kaliklär, çok görennär, maskaralar, ahmaklar, cambazlar, farmazonnar, insanı satannar. Esapsızlık oldu üst. Kalmadı ne surat, ne dä üz. Ensedi miskinnik, hainnık. Dünnä bitkisiydi artık. Lozunglar çaka-çuka işleer. Senselä, senseläylän düüşer. Kumi bu er kaldırêr sadıcı. Lelü, eniştä, yok hiç acı. Karılar aalayıp kaçınêr, adamnar sıkıp dişleri, ükleri ükleder, bir ton imäk bizi kurtarêr. Neredän bilsinnär, imeklär kalacek, kalacek peronda, kalacek onnara, kim gelip gecedä girdi plannara. İnsanın terindän kazınan hazırlar. Tık, tık, tık. Toplanmak vakıdı mı yok hiç artık. Biri durgutmêêr o saatları, zaman güüsünä batêr okları. Her tarafta lupurtu, aalamak, her taraftan gürültü, patlatmak. Kanlı yaşlardan akêrlar sellär, çatırdayıp cingiler ömürlär. İnsan sesindän uluyêr dolaylar. Sansın yanêr kuru koraylar. Operaţiya yuk bucakta, pihtilenmeer kannar bıçakta. Genä tabaki bekleer insanı, görmää o isteer simasını. Sima hiç kalmadı. Kapkara suratlar kahırdan solmadı. Karardı insannar. Sıraya dizili vagonnar. Diişilmiş yollarda da onnar. 8 yılda nelär gördülär, ne yaptılar, neyä şaştılar. İnsan yaşından çürüdülär. Hep o soldatlar, hep o vagonnar. Sal diişti insannar, diişti hayvannar. Vagonda, köşedä 41-dän kalannar, onnar temirä kaplamêêrlar er. Eni gelennär geldikçä geler, insan tıkışık, kalabalık, etişmeer soluk. Yanêr ortalık, dünnä, dolaylar bulanık. İşlämeer akıl, fikir bunalık. Dilsiz vagonda canlı ürküklär, hem diri insandan dizilmiş üklüklär. Kurumêêr yaşlar, kurumêêr gözlär, kaldı peronda almış o üklär. Yoktu hiç er, pek kıstaftı onnar. Taftadan yapılmış cansız vagonnar. Yok, kuru bir hasırdı altımıza. Nedän, nedän bu zeetlär gagauza? Ayakta uyumak, bakışlar da tunuk, vagonnarsa tuk-tuk, vagonnarsa tuk-tuk. Gider ileri, gider ileri. Demir yolunda hiç yok izleri. Parovozlar tütüder yırakta, taftadan vagonnar diil aylakta. Onnar yükü taşıyêr ayazda, sıcakta, dumanda, yaamurda, kurakta. Yük hayvannar mı, insan mı? Hep o kadar. Sade yaalansın tekerleklär. Vagonnar pek kıstav, kıstav hem dä dar. Nedän halkıma bu zeetlär o kadar? Allah mı attı bizi bu zeetä? Amansız kuyruklu mu geldi kuvedä? Yok cuvap. Cuvap edän dä hiç yok. Duracez neredä? Ses öter Sibirdä, Sibirdä, Sibirdä. Yanêr ortalık, vagonda bunalmak, tafta kaplama, hem suuk, hem haşlak. İmäk, salt tuzlu bir balık, su da hiç yok. Susuz biz yandık. Kim öldü? Kim süüdü? Kim alık? Aalamak hem düülmäk. Üüsüz biz kaldık. Kır, kavıllar, pelin kokusu. Durgundu vagonnar, insan dolusu. Dolayı soldatlar sarmışlar. Köpeklär edektä. 15 minut kenefä! 15 minut kenefä! İşidiler vagondan vagona. Hepsicii paklansın altına. Açtı vagonnar aazını, üürüp kustu insanı. Kaldı kokular içerdä, hem yolda ölennär erlerdä. Çengelli demirlär biler işini, çektilär dışarı hepsiciini. Ölülär atıldı tepeyä, taa ötää zeetlenmää yok neyä. Gömülecek mi onnar bu kıra? Olacek mı topraa bir kira? Osa em mi kurda, kuşlara, lüzgerdä sallanan otlara? Kimsey bilmeer. Onnarı iyecek köpeklär. Üürenmeyecek bunu senselär. Po vagonam öter emirlär, salmaktan bunalacek köpeklär. Asker baarmaklan kuvêr insanı, yudêr vagonnar geeri hepsini. Yutmaa da kolay, kaldı boş erlär. Kırda darmadaan olacek kemiklär. Ne bekleer bizi ilerdä? Sibirdä, Sibirdä, Sibirdä. Bitki bölüm dä can baarması. Can baarması, zerä baarêrsın, annadêrsın, işidän yok. İşitmää istämeyennär var. Onnar istämeer. Ama biz baaralım lääzım, baaralım. Onun için son söz erinä koydum can baarması. Uzakta kaldı yaslı o yıllar. Ama o uzaklar pek yakınnar. Sızlêêr canımda yaralar, bitişmeer onnar. Kaldı üreemdä titsi nışannar, cellatlar, kurbannar, hendeklär, kardaş mezarlar, kemiklär. Bir kabaatsız ezilän insannar, binnärlän kayıp gagauzlar. Küü dolusu bizi aldılar, dizip duvara urdular, topraa gömdülär, topraa kattılar, toprak yaptılar. Cannarı taşa çevirmää savaştılar, becerämedilär. Barbarlar kaldılar. Acı duygular, sevdalar, cannarın içindä gömülü sancılar, tıkanmayan acılar derindä kaldılar. Görünmeer onnar, salt sızlêêr damarlar. Üzümüz kapkara kahırdan, yaşlar da kanlı alkannardan. Gıcır, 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 üüdüler geçmişlär fikirdän. Gıcır, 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 gıcırdêr dişlär üfkedän. Bizi kırdılar aaçlıktan, bizi gecä kaldırıp düüdülär, süüdülär, kapana attılar, çürüttülär, soydan soydular, sömürdülär, yıktılar, susuz yaktılar, Sibirä aldılar, ayaza soktular, dondurdular, suudurdular, susturdular, belleri çıkarıp kırdılar, kemiksiz braktılar, kurtları kurt yaptılar, bataa soktular, çiinedilär, güüsleri yardılar, süzdülär, kannarı içtilär, delirdilär, kurşuna dizdilär, diri gömdülär, cannarı ezdilär, öldürdülär. Kesildi damarlar, duumadı uşaklar, tıkandı hem soylar, hem boylar. Sayıldı yaşamak, verdilär. Sora dikarstvo deyip dili söktülär. Bizi bizlerdän çaldılar. Battı sıralar, adetlär, yortular. Bu yaşamak, gülüp dedilär. Hepsini bir takım yaptılar. Biçtilär, sildilär, yok ettilär. Biz dä sustuk, yaşadık. Yaşadı sayıldık, sayıldık. Vurun çannarı, onnar ötsünnär, aslıyı dünneyä etsinnär, neleri geçirdik görsünnär. Neçin yas tutêr analar, bilsinnär. Dualar okunsun, günnüklär tüstütsün. Çannarlan bilä ko cannar ötsünnär, üreklär barabar atsınnar, dünneyi ayaa kaldırsınnar. Susarsa çannar, susarsa cannar, kayıp insannar, kalacek cellatlar. Mumnar ko yansın, stavrozlar yapılsın, kolvalar alınsın, şaraplar dadılsın, mezarlara sular dökülsün, günnüklär tütütsün, yaşlar ko aksın, hepsicii anılsın. Hepsini analım sıradan. Kim kabaatsız olduydu kurban, kimin canını koydular altara, aaçlaa, rejimä, Sibirlerä. Hepsini aalayıp analım. Adı olanı, adsız kalanı bir erdä sayalım, analım. Dünneyä gelmeyän evladı dizelim, analım. Vattizyadan ölän günahsız cannarı dizelim, analım. Steonuzluyu giymeyän gözelim kızları analım. Analaa düşmeyän donaklı gelini analım. Bobalık dadını datmayan oolları analım. Ana topunu, boba hakkını almayan analar, bobalar anılsın. Vakıtsız gidän ihtärlar anılsın. Yaalıda, oruçtan can verän insannar anılsın. Göklerdän bakan cannar anılsın. Hepsinin adı yazılsın, okunsun, sayılsın. Hiçbir dä cancaz kalmasın. Hepsini sıradan analım. Analım, dizelim, dizip analım. Dizmektän dolaylar koy ötsün, kahırdan acılar gömülsün. Baarın, baarın, ilinensin kocannar. Baarın, baarın, bayılınca acı duygular, kesilincä kuvet, tutulunca seslär. Şindi susun. Duadan, baarmaktan canımız dinnensin. Aydınnık dünnä ilinensin. Yaşlardan süzülmüş gözümüz ko görsün. Yaşamak, insannar kısmetä ko dönsün. Yaslı vakıtlar da gitsin, ko bitsin. Kara erinä biyazlar ko giinsin. Duvaklar, stionuzluk dikilsin. Kasımnan Hederlez dirilsin. Kurtlar canavar yortusunnan gelsin. Güneşlär şılasın, kurbannar kesilsin, sofrada dualar sölensin, can saalıı için dualar okunsun. Vakıt geldiynän yas tutulsun. Olmasın genä zaman da beter, 70 yıllık yasımız hepsi öter, hepsi öter. Bu poema yazıldı 2015-inci yılın küçük ayında, 10-unda başladı. Kişinöv-Kongaz yolunda. Da Allahın yardımınnan 2015-inci yılın küçük ayın 21-indä başarıldı. Bän başta söledim, ani bu poemayı, Rekviem poemasını 10 gün içindä yazdım. Başladım onu küçük ayın 10-unda, 2015-inci yılın küçük ayın 10-unda Kişinöv-Kongaz yolunda. Hem Allahın yardımınnan küçük ayın 20-indä başardım. Bir iş isteerim sölemää sizä. Ne burada yazılı, hepsi aslı. Hepsi aslı. Vardı taa aar, taa kahırlı annatmalar, angılarını bän korktum koymaa bunun içinä, zerä ölä titsi işlär olmuş, ölä titsi kayaların içindän geçmiş gagauz halkımız. Ani bir insanın, bir hristianın aklı ermeer, nicä bölä işi var nicä yapmaa, nicä bu iş var nicä olsun. Bir iş taa isteerim yalvarmaa. Bu yıl 75 yıl nicä ilk deportaţiya oldu 1945-tä. 70 yıl nicä başladı aaçlık genoţidi. Hadi bu yılı baaşlayalım o kurbannara, o insannara, ani bir kabaatsız kırıldı. Bir kabaatsız kırılan gagauz halkımıza analım, kliselerdä slujba yapalım, pomana verelim. Da bu işlär Allah arasında hiçbir kerä gagauz halkın, diil ani sade gagauz halkın, hiçbir halkın üstünä bu işlär uuramasın şindän sora.